Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 7 Me, dan bilten tanto. De bato lapes etranze in ganny eskorte par bato gard lakot ziska Mahé, lo soupson ki zot ti pe lapes ilegalman dan zone eksklisiv ekonomik Sesel. Kontrakter lo Praslin pe konteste en proze kot STC Warehouse lo Zil Eve, apre ki zot in aprann ki se en kontrakter sorti Mahé ki'n ganny kontra pour fer sa travay dan sa landrwa. Levolisyon kiltir pandan sa 250 an ziska ozordi e travay ki Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe fer depi ki sa pandemi COVID-19 in ariv dan pei, i serten bann diskisyon ki Prezidan Ramkalawan in annan State House bomaten. Bilten an detay, de bato lapes etranze in ganny eskorte par bato gard lakot ziska Mahé, lo soupson ki zot ti pe lapes ilegalman dan zone eksklisiv ekonomik Sesel. Sete en avyon patrol Lafors Aeryen SPDF ki ti detekte sa de bato dan lanmer Sesel le 4 Me pandan en patrol routin. Sa lenformasyon ti ganny pase avek Sant Nasyonal ki partaz lenformasyon e kordinasyon, NISCC. Bann zofisye sorti kot bann lotorite konsernen in mont abor sa de bato pour fer en lanket e zot pe swiv tou bann gid e protokol lasante. Prezidan Wavel Ramkalawan in ganny sans konn en pe plis lo travay ki Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe fer depi ki pandemi COVID-19 in ariv dan pei. Sa ti pandan en diskisyon ki in annan avek prezidan sa lasosyasyon, Kishna Tamatave. Sa ti enn bann rankont ki'n annan bomaten State House. Lot ti prezantasyon kopi en liv lo lidantite, kiltir e tradisyon Sesel fas a pandemi COVID-19. Se Rasen Vanier ki'n prezant Prezidan Wavel Ramkalawan sa liv franse avek tit Les Seychelles, un héritage métissé fragile bomaten. Msye Vanier in dir in donn lanmen ekriven Frank Underwood pour ekrir sa liv ki koz lo levolisyon kiltir Sesel pandan sa 250 an. I dir ki diskisyon ki in annan avek Prezidan Ramkalawan swivan son prezantasyon in deroul prensipalman otour bann size ki'n ganny aborde dan sa liv. Sa liv i koz lo ler nou'n arive avek nou kiltir konman Seselwa e tou sa bann diferan apor ki nou'n annan isi Sesel e osi levolisyon. OK, lontan par egzanp nou ti vin an fanmir, ozordi sakenn i viv sakenn de son kote. I abord en pti pe tou sa bann tranzisyon, me sirtou i fini avek nou sitiasyon COVID kot nou ete ozordi, ki fer ki i al avek sa tit kot nou frazil. OK, sa sitiasyon COVID i montre nou ki mannyer nou kiltir, parski nou pa kapab rasanble aktyelman, nou pa kapab selebre Festival Kreol, napa. E donk ki mannyer tou sa bann keksoz, sa bann eleman i kapab met an danze nou pti sosyete isi Sesel. Se sa ki aborde sa keksoz. Mwan, Msye Underwood, li, i reste an Frans, in ganny sa lide pour fer, e anmenmtan, mwan, antan ki zournalis, ki konn plis sa kote kontanporen, sa kote ozordi, apepre a 25 an. Donk, mon aport li mon soutyen pour li zisteman kapab ekrir sa liv. Donk, nou'n ekrir li ansanm, li in konsantre plis lo parti ansyen, e mwan, mon ed li plis dan sa parti kot nou ete ozordi, avek laktyalite toulezour ki arive dan pei. Msye Vanier i dir ki zot pe mazin tradwir sa liv an Angle pour ki plis dimoun i lir, letan i ganny plase gradyelman dan bann diferan landrwa. Touzour State House bomaten, Prezidan Ramkalawan in osi ganny sans konn en pe plis lo travay ki Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe fer depi ki pandemi COVID-19 in ariv dan pei. Se prezidan sa lasosyasyon, Kishna Tamatave, akonpannyen par son sekreter zeneral, ki ti donn en kontrandi lo bann lasistans ki Lakrwa Rouz in donn plizyer fanmir. I dir ki menm si zot in kapab fer bokou pandan sa letan difisil, i annan plizyer defi ki Lakrwa Rouz pe fer fas avek, sa i tel ki lakantite resours ki pe redwir e mank travayer. Avan COVID, Red Cross ti pe asiste bann dimoun dan sitiasyon dezas pour premye 24 er. Me avek sitiasyon COVID ki'n devlope, nou vwar ki lasistans in vin pli bokou ki nou ti pe ekspekte e in debord menm pti pe. So, sa i en pti pe defi akoz ou kapab konpran ki avek sitiasyon COVID, i annan dimoun ki vin kot nou e nou pe asiste zot, i annan pour en mwan. E sa in deplete en pti pe resours ki nou ti annan. E menm lo kote nou staffing, nou vwar pour dir avek kat staff, i pa fasil pour nou zer sitiasyon. E Msye Tamatave i dir ki pandan diskisyon, in osi annan serten proze ki in demann lasistans Prezidan Ramkalawan pour kapab materyalize. Nou anvi fer community engagement, nou anvi kominote i annan sa kapasite pour zot asiste zot lekor zot menm. E ki mannyer zot kapab regroup tou bann dimoun ki kapab ede e organiz zot pour ki zot kapab ed zot lekor. Sa i enn. Apre, par egzanp, nou lo kote bann resours, en keksoz ki nou vwar i annan en mankman, se transpor. So, sa osi nou'n diskite ek Prezidan ki mannyer i kapab petet asiste nou, akoz pour le moman nou annan zis en lanbilans ki lo Praslin, e nou annan en bis ki nou pe servi lo Mahé, ki nou pe deplas, nou pe servi pour fer bann dispatch, ede pour lasistans ariv kot bann dimoun ki dan bezwen. Sa i fer ki i pa toultan ki lasistans i kapab ariv kot dimoun ki bezwen ale. So sa i en gro defi ki nou annan. Demen i lazournen Lakrwa Rouz e Kwasan Rouz Enternasyonal. Sa i en lazournen ki ganny komemore dan 191 pei anba tenm Ansanm, personn pa kapab aret nou. En tenm ki Lakrwa Rouz Sesel i dir in koz lo rol enportan ki sakenn dantre nou i zwe pour sirmont bann defi ki Sesel e larestan lemonn pe fer fas avek. I rekonnet lenportans volonter e travay ki zot fer pour amelyor lavi tou dimoun. An partikilye, mesaz Lakrwa Rouz i mansyonn pandemi COVID-19, retar e soufrans ki i anmennen, me i en moman pour apresye e rekonnet sakrifis ki volonter pe fer pour donn lasistans ki zot kapab. Pour sa lokazyon, demen, Lakrwa Rouz Sesel in demann tou son volonter e lezot dirizan dan kominote pour reflesir lo sa tenm e rod fason pour amelyor mekanizm ki an plas pour ed zot. Kontrakter lo Praslin pe konteste en proze kot STC Warehouse lo Zil Eve, sa apre ki zot in aprann ki se en kontrakter sorti Mahé ki'n ganny kontra pour fer en travay dan sa landrwa. Ver 8 er bomaten, en dizenn kontrakter, zot pick-up ti'n alinyen devan larantre nouvo warehouse STC lo Zil Eve. Zot in rasanble apre ki zot in aprann ki en sel kontrakter sorti Mahé ti'n ganny kontra pour fer travay dan sa landrwa. Sa proze ki ti enkli pour nivle landrwa kot warehouse STC e met koltar ti pou fer par Lazans Transpor lo Later, SLTA, pour en sonm 900 000 roupi. Me aprezan, sa proze pe fer an de morso. SLTA pou responsab pour met zis koltar pour en sonm 321 000 roupi. Dapre en kontrakter, Wilson Joubert, i ti'n deza donn son kotasyon pour sa travay, me pa'n ganny okenn repons ziska la. Project officer i dir mwan koumsa i annan pour leveling la anndan, si mon kapab donn zot en quote. Mon'n donn en quote mwan, 230 000. Me 230 000, no answer, no dir mwan ser, no nanryen, ni mon negosye, ni nanryen, epi mon'n aprann pour dir koumsa in negosye ek SLTA. Be akoz pa ti vin negosye ek mwan? La, yer ki mon war en kontrakter i vini la, be mannyer nou'n aprann meeting ler Prezidan ti fer kot Castello, ti dir travay pour bann pti kontrakter Praslin. E se sa ki ozordi ou war nou, nou'n ariv la la. Nou pe fer sir ki nou ganny sa travay, i a vin negosye ek nou. Apard bann kontrakter, manm elekte pour distrik Baie Ste Anne, Churchill Gill, e chairman Lasosyasyon Biznes, Christopher Gill, ti osi prezan. Prezidan Larepiblik, ki sa bann pti kontrak lo Praslin ki ganny fer par gouvernman ek sa bann konpannyen pour ganny tender avek kontrakter Praslin. E ki nou'n war la, se en proze par en parastatal, STC, ki'n ganny tender award avek konpannyen Mahé. E konpannyen Mahé in monte dan bato yer avek tou son lekipman. E nou annan en kantite lekipman nef isi. Sa bann operater isi lo Praslin, zot in envesti dan zot lekipman, zot annan loan pour peye, zot annan zanfan pour donn manze, zot annan fanm pour swannyen, zot annan loan lakaz. E en pti kontra koumsa, zot donn en boug Mahé, be Mahé napa travay pour zot? Be priyorite, parey Prezidan Larepiblik in dir, e nou swiv son aksyon, pa son parol. In dir priyorite i pour kontrakter Praslin, so la nou le war aksyon. Si annan nou kontrakter ki'n form par ladan, si son bid i tro o, otherwise, nou santi ki nou kontrakter ti devret ganny kontakte e fer en konversasyon ek li. Aprezan, li, i a ganny loportinite pour li appeal. Be sa bout pa'n ganny arive. Nou bezwen rediskit sa proze. E nou'n ganny komitman la ki kontrakter in ganny put on hold. Alors, delavan, nou pou fer sir ki okenn travay ki annan pour Praslin, se sa bann dimoun isi ki devret benefisye avek. E aprezan, se sa kontrakter Praslin menm ki pou fer sa travay nivle landrwa. Apremidi, STC ti donn leksplikasyon lo akoz ki o komansman zot ti'n selekte en kontrakter sorti Mahé pour al fer sa travay Praslin. Chairman Board STC, Msye Imtaz Oumadji, i dir ki apre negosyasyon ki'n enkli Chairman Lasosyasyon Biznes, zot in agree ki sa kontrakter Praslin ki ava fer sa travay nivle landrwa e a en pri 120 000 roupi. Sa kontrakter Praslin, atraver Msye Christopher Gill, ki fek telefonn mwan, in dakor pour fer sa louvraz pour 120 000 roupi. Savedir sorti komansman 230 la, nou'n ariv 120 000. Savedir la lekel ki'n benefisye, sa bann cargo ship ki mont avek sa bann zafer apre retournen, zot a ganny zot lapey, endirekteman zot in benefisye. E sa ladiferans ant 155 avek 120, i pou ganny servi pour kouver kou ki sa dimoun in entertain pour li kapab al lo Praslin, me prezan la i bezwen redesann Mahé avek tou son zafer. So, i pou annan ankor en lot faz negosyasyon pour nou negosye pour dir sa kou transfer i ganny cater dan sa balans ki reste la. Akoz pour mwan dir ou fransman, pourvi ki nou bidze i tight, nou bezwen vey tou pti sou ki nou gannyen, akoz at the end of the day, letan nou pe fer sa, se piblik an zeneral menm ki benefisye. E ver lafen nouvel, nou pou annan plis detay lo sa leksplikasyon ki STC in donnen apremidi. Dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir dezapwente avek lafason ki gouvernman pe diriz pei pandan sa dernyen 6 mwan. Dokter Herminie i dir gouvernman in mal zer sitiasyon COVID-19 e sa pe anmenn lenpak negativ lo pei. Dokter Herminie in dir sa dan en konferans lapres United Seychelles ki'n fer Maison du Peuple bomaten. 6 mwan pli tar, apre ki LDS in o pouvwar, ki nou vwar ozordi? Nou vwar Sesel i ranpli avek COVID. Ofet, nou to lenfeksyon i pli o dan lemonn, e sa i prensipalman akoz lenterferans politik dan lasante piblik. Langleter in ban nou, e la CDC Lanmerik in plas nou dan kategori rouz akoz sa sitiasyon alarman dan Sesel. Lanmerik in demann tou vwayazer pour pa vin Sesel pour nenport ki rezon. Touris pe cancel booking e bokou plis ankor pe redwir zot sezour isi Sesel akoz COVID. E ozordi mon le dir ki si nou, nou pa fer atansyon, nou servis lasante i riske kolaps. I kler ki desizyon pour pa lockdown pei pour mye zer COVID, parey United Seychelles ti sizere, pe fer ki byento lemonn ki pou lock nou out. Be akoz ki US pa konmsi pa pran en desizyon, retourn lo platinum, al diskit avek gouvernman, met sa bann propozisyon ki zot annan e fer li pour lepep Seselwa. Lo Komite Platinum, enn, ra i zwenn, dezyenmman, bann desizyon, bann fet akonpli. Nou pa kapab form parti en desizyon pour ouver airport lafason ki'n ganny ouver. Nou pa kapab form parti en desizyon pour redwir kantite tes ki ganny fer. Nou pa kapab, ou war? E alor nou santi i pli bon nou sorti e met nou bann lopinyon an deor, piblik i ava tande, e ler piblik i a tande, i ava met presyon lo zot pour zot aziste. Osi lontan ou asiz laba anndan, yes, yes, yes. OK, kolektivman nou'n pran en desizyon e nou, nou ganny blanmen. Si ou ganny demande konman en dokter profesyonnel pour al donn en koudmen, eski ou pou'n pare pour fer sa pour Sesel? Laz pe antre, efektivman, retourn laba. Nou, mon pa krwar nou dan en sitiasyon kot nou bezwen recall tou dokter pour kapab deal avek sa sitiasyon COVID. Me sa i en bridge ki mon pa koupe ler nou ariv laba, si pou annan en nesesite. Parey demen, si Sesel i ganny atake avek en lennmi, nou bezwen pran en desizyon, nou, si nou bezwen ale ede pour defann nou pei. Sa semenn, sitiasyon COVID-19 Sesel in size dan enn de lartik dan lapres enternasyonal. Dapre sa bann zournal enternasyonal, i annan en kantite ka pozitif ki pe ganny anrezistre, menm si plis ki 60% dimoun in ganny vaksen kont COVID-19. I osi annan lapres Izraelyen ki'n raporte ki en douzenn son sitwayen in fer alegasyon ki rezilta tes COVID ki Lotorite Lasante Sesel i donnen pa presi. Menm si sa bann alegasyon in dan lapres Izraelyen pour de trwa zour, se ozordi ki Bord Tourizm Sesel in rezet sa bann alegasyon. Dapre sif Minister Lasante, date le 3 Me, i annan 1068 ka COVID-19 aktiv dan pei e 5277 dimoun in rekipere. Sa dan en total 6373 ka ki'n rekorde dan pei. Sitiasyon COVID Sesel in size enn de lartik dan lapres enternasyonal, premyerman akoz kantite ka pozitif ki pe ganny anrezistre, menm si plis ki 60% dimoun in ganny vaksen kont COVID-19. BBC, Bloomberg, Washington Post, L'Express Maurice i parmi bann medya ki'n koz lo sa sitiasyon Sesel. Dapre serten sa bann lartik, parey Washington Post, bokou pei pe swiv sitiasyon COVID isi, sirtou apre ki pei in reouver pour les viziter antre pour vwar lefikasite vaksen. Apre, i osi annan en lartik ki ti dan zournal Izraelyen Haaretz, lo konplent ki en douzenn touris Izraelyen ti'n fer konmkwa ki zot ti'n forse reste an karantenn isi pour 10 zour apre ki zot ti'n ganny anpese pour pran avyon akoz zot ti'n teste pozitiv pour COVID-19, kan an realite zot ti negativ. Zot in fer sa konplent lo medya sosyal. E dan sa lartik, dan sa zournal Izraelyen, lotorite medikal Izraelyen demann avek son sitwayen pour respekte bann regilasyon karantenn isi Sesel e ki sa bann konplent i egzazere akoz lotorite i okouran selman 10 ka pozitiv pour COVID-19 dan 3500 touris. De son kote, Sef Egzekitif Bord Tourizm, Sherine Francis, in rezet alegasyon ki Lotorite Lasante Sesel pe donn rezilta tes COVID-19 ki pa presi. In fer sa dan en kominike lapres kot in dir ki Sesel i en destinasyon ki touris i kapab vizite. Madanm Francis in dir ki i pa dan lentere Sesel pour fristre bann viziter letan zot pe kit pei, espesyalman ki Sesel i depan lo tourizm pour refer son lekonomi. Dan sa menm kominike, Minis pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, in dir ki Sesel i reste angaze pour swiv tou mezir e protokol ki an plas pour sofgard viziter osi byen ki popilasyon lokal. Komite Enternasyonal dan Lasanble Nasyonal, dirize par MNA pour Grand Anse Mahé, Waven William, in fer en rankont avek zofisye Minister Zafer Etranzer e Komisyon Antikoripsyon. Zot lobzektif sete pour diskite e ofisyelman pas an revi protokol SADC kont koripsyon, osi byen ki Trete Nasyon Ini lo leradikasyon zarm nikleer. Toulede protokol in ganny soumet avek Lasanble pour ratifikasyon. An rezilta sa bann deliberasyon, Komite Zafer Etranzer dan Lasanble in fer remarke ki menm si de tyer pei in ratifye Trete Nasyon Ini lo zarm nikleer, bann ki annan pouvwar veto pa ankor fer li. I dir ki sa prosesis ratifikasyon i byen, menm si i annan serten pratik e aksyon ki ensit, eskize, pratik e aksyon enzis par serten leta manm komite pour reprezant sa trete, pour prezant sa trete pour ratifikasyon devan Lasanble byento. Pour plizyer mwan ki bann zwer beach soccer in aret zot lantrennman akoz sitiasyon COVID-19, Sesel in arive tonm dan final konpetisyon AFCON ki pou fer Senegal. Sa lekip i ekspekte kit pei ant le 14 e le 15 sa mwan. Sef Egzekitif Federasyon Foutbol, Georges Bibi, in donn plis lenformasyon lo deplasman e lantrennman lekip nasyonal. Lekip beach soccer Sesel in tonm dan group B final konpetisyon AFCON, ki enkli Mozanbik, Marok avek Lezip, apre ki bokou letan ki bann zwer beach soccer pa'n annan aksyon. Me sa group seleksyon nasyonal i anba gidans lantrener Don Anakura, ki tou dernyerman zot in kapab fer enn de sesyon lantrennman. Dapre Sef Egzekitif Federasyon Foutbol, Georges Bibi, i dir ki en lafyerte pour ki Sesel kapab arive dan final AFCON ki pou fer Senegal, zis parey an 2015, ler ki sa konpetisyon ti fer Sesel. Pour rapel ou ki sans Sesel dan sa konpetisyon in vin apre ki Madagaskar ti retir son partisipasyon dan staz preliminer. Nou vreman kontan ki nou'n nobou arive dan faz final, menm san ki nou'n tap okenn boul. E pour nou, i en sans ki pour nou kapab pour montre nou lekor. Nou'n konmanse depi boner Avril, parski menm nou, dan nou kote, kot federasyon, nou'n demann ek lasante ale vini pour nou kapab konmans train. Me nou'n konmans li endividyelman, apre nou'n konmans li group. E mon kapab dir pour dir lantrennman i entans. Zot in ale the whole week, la en mwan. E la, lefet ki nouvo restriksyon in mete, nou pe kontinyelman fer li lo en baz endividyel pour zot devlop zot teknik endividyel e devlop osi zot, build up zot endirans. Msye Bibi i osi azoute ki Senegal in osi demande ki sa lekip nasyonal i mont pli boner pour zot kapab ganny de rankont amikal avan ki konpetisyon ofisyel i demare. E sa, san dout, ava plis moral pour lekip Sesel. Pour nou kapab ganny de friendly, parski zot pa dan nou group. Alor nou'n aksepte pour nou al pli boner pour nou ganny de friendly, i ava ede pour boost up bann moral bann zwer. Se ki konsern sitiasyon COVID-19, sa ki garanti ki laplipar zwer e zofisye lekip Sesel ki pe al fer sa deplasman, zot in fini ganny toulede zot doz vaksen. Me ankor enn fwa, parey nou konnen, vaksinasyon i pa forse. I depan lo sa zwer. Si sa zwer i le pran, si i pa le pran, me nou, nou pe ankouraze ki tou nou zwer in vaksinen. Pour le moman la, dan nou group ki pe ale, i annan zis en zwer ki ankor pe retisan pour li pa vaksinen, me leres tou nou bann zwer in pran vaksen. Egzize ki ou anmenn en dokter. E mon'n demann NSC pour release Dokter Martin pour li akonpanny lekip. E nou pe anmenn osi en lot nurse ansanm pour ede. Sa ankor akoz COVID, apre nou annan son fizyo. Sef Egzekitif Federasyon Foutbol in osi swet tou bann zwer lekip nasyonal beach soccer bonn sans dan sa konpetisyon e al avek en lespri for e anmas o maksimonm leksperyans. I en loportinite pour zot annan sa mantalite profesyonnel, pour zot konmans vwar foutbol ki i en sans pour nou kapab al pli devan. Mwan, mon krwar, mwan, zot devret profit de sa sans pour zot donn zot mye de zot menm, konport zot lekor, donn zot mye lo zot menm. Nou pa pou dir nou pou al gannyen, me dan foutbol, nenport keksoz i kapab arive e nou kapab gannyen. E parey nou'n dir pli boner, Chairman Board STC ansanm avek Depite Sef Egzekitif STC in donn leksplikasyon lo akoz ki STC ti donn kontra en travay en kontrakter Mahé pour fer sa travay Praslin. Depite Sef Egzekitif STC, David Jean-Baptiste, i dir ki travay ki ti annan pour fer, sete pour nivle landrwa kot zot pou fer langar lo Zil Eve. Msye Jean-Baptiste i dir ki pour sa travay, eskize, Pour sa travay, zot ti ganny kotasyon anviron 900 000 roupi, ki ti enkli de konponan, sa se pour nivle landrwa e met koltar, me zot ti negosye avek Lazans Transpor lo Later pour ganny en pri pli ba. E la, SLTA ti dakor pour fer zis travay met koltar e STC ti pou rod en lot kontrakter pour sa travay nivle landrwa. Msye Jean-Baptiste i dir ki zot ti osi negosye avek SLTA pour en rediksyon dan pri travay met koltar. SLTA in pare pour fer nou en rediksyon 100 000 roupi. Savedir dan plas pey 588 000 pour met koltar, nou pe al aprezan pey 488 000 pour met koltar. 100 000 roupi benefis ki nou pou servi dan STC menm pour nou fer vini komodite. Prezan sa konponan levelling, originally li ti pe kout 321 000 roupi. Sa ki SLTA ti'n quote nou. Prezan nou dir nou pou ouver sa RFQ, Request for Quotation, avek dimoun lo Praslin. Dan sa kat dimoun ki ti partisipe, enn ladan ti dir nou i pa kapab fer sa bann kalite louvraz koumsa. In arete fer, lontan i ti fer, in arete fer. De ladan ti non-responsive, e se zis enn ki ti donn nou en kotasyon, e son kotasyon ti 230 000 roupi. Me still, akoz nou bidze i limite, 230 000 roupi pa ti en amount ki nou ti pou kapab war li zistifye pour sa kalite louvraz. Prezan nou dir, be oke, annou sey renegosye pour nou kapab ganny en pli bon pri. Letan nou ouver kotasyon avek dimoun lo Mahé, nou ganny nou en pri 155 000 roupi. Prezan sa pri 155 000 roupi ki nou'n gannyen, sa dimoun li, i pare pour li fer sa louvraz lo Praslin, i enkli son transfer pour li al lo Praslin avek tou son bann lekipman, i bezwen mont lo Praslin avek en pick-up, en dumper, en mixer avek en excavator. All of this transfer cost inclusive ladan. Sa louvraz li menm li i 3 semenn, inclusive of tou bann accommodation, tou incidental cost, i pe bezwen mont avek senk travayer. E tou lezot kou, li menm li son transportasyon sorti Mahé pour li vin Praslin, inclusive dan sa 155 000 roupi. E prezan nou kot STC, letan nou asize nou gete. Akoz nou dan sa prosedir pour nou rod pli bon pri avek tou nou bann supplier, pour nou kapab fer desann nou cost of operation. Nou dir, be, ki mannyer en dimoun sorti lo Mahé i kapab sarz nou en pri koumsa, all inclusive, e li menm li fer son margin, ki en dimoun lo Praslin, i reste laba, i kapab sarz nou 230 000 roupi. So, nou'n fer desizyon pour nou award sa dimoun lo Mahé sa louvraz. Akoz nou pa'n kapab ganny en pli bon pri ki 230 000 roupi lo Praslin. Petet ki negosyasyon ki pe ganny fer depi ki sa lensidan in arive ziska la? Depi sa lensidan in arive, mon'n koz avek CEO, mon dir mon krwar ti a bon si nou koz avek sa kontrakter ki nou'n award sa kontra pour 155 000, demann li si i pare pour antre an negosyasyon avek nou, nou ava antre an negosyasyon avek sa kontrakter Praslin, konpran son kou pour deplasman, e si sa kontrakter Praslin i pare pour delivre sa louvraz at pri pour enkli sa kou deplasman ki nou bezwen rann sa kontrakter, mon dir si nou kapab tonm en laranzman koumsa, sa msye sorti Mahé, li pare pour li, i dir li pa antre dan bann zafer bagar, ki normal. I dir pare pour li, i pa pou sarz nou apard ki son bann cost. Ya? Zis avan nou konmans sa press conference, mon'n resevwar en phone call sorti depi Msye Christopher Gill. I dir mwan sa kontrakter in pare pour fer sa louvraz pour 120 000 roupi. Ya? Mon dir, be, si in dakor pour fer li pour 120 000 roupi, e nou kapab ranbours sa msye son bann depans pour deplase sorti Mahé, apre retournen, i a tonm bon pour tou. So, that's where we're up to. E eski a sa staz, lefet ki La prezan, si mon pe konpran byen, se en kontrakter Praslin ki pou ganny sa proze. Sa kontrakter Praslin, atraver Msye Christopher Gill, ki fek telefonn mwan, in dakor pour fer sa louvraz pour 120 000 roupi. Savedir sorti komansman 230 la, nou'n ariv 120 000. Savedir la lekel ki'n benefisye, sa bann cargo ship ki mont avek sa bann zafer, apre retournen, zot a ganny zot lapey, endirekteman zot in benefisye. E ou kapab devwal non sa kontrakter prezan? W Excavation. E sa ladiferans ant 155 avek 120, i pou ganny servi pour kouver kou ki sa dimoun in entertain pour li kapab al lo Praslin, me prezan la i bezwen redesann Mahé avek tou son zafer. So, i pou annan ankor en lot faz negosyasyon pour nou negosye pour dir sa kou transfer i ganny cater dan sa balans ki reste la. Akoz pour mwan dir ou fransman, vi ki nou bidze i tight, nou bezwen vey tou pti sou ki nou gannyen, akoz at the end of the day, letan nou pe fer sa, se piblik an zeneral menm ki benefisye. STC i annan en responsabilite sosyal as well. Pour get bann dimoun Praslin, si nou pe fer en louvraz Praslin, selman nou pa kapab fer li a any cost. Nou bezwen et rezonnab as well. Pa akoz ou en kontrakter Praslin, ou pou sarz nenport pri ki ou le. Letan teste pri, i annan en gran dekalaz. Prezan zot pa'n war li neseser pour retourn avek bann biznesmenn Praslin pour dir zot, be, fer desann ankor en pe, nou a donn zot sa deal, akoz pour sorti sa pri 230 pour vin 155, alor dan plas anbaras li pour li desann sa pri, zot in fer desizyon pour award sa Msye Mahé. Nou, kot STC, avan ler nou award en dimoun en louvraz, sirtou en louvraz kontra, i annan bann due diligence ki nou fer lo sa kontrakter. E sa kontrakter Mahé ki'n kot sa pri ki vreman, vreman bon konpare avek sa bann lo Praslin, nou'n osi fer menm legzersis due diligence lo li. E dapre nou leksperyans ki nou'n war, se ki i abitye fer louvraz pour SLTA. I en subcontractor for SLTA, e SLTA i satisfe avek son bann louvraz ki in fer ziska prezan. I en dimoun ki very reputable dan construction business lo Mahé. So, dapre sa bann paramet koumsa, nou'n swazir pour dir bon. E apre osi, dan nou bann kontra ki nou sinyen avek bann kontrakter la, i annan plizyer clause ki nou mete zis pour asire pour dir nou ganny optimum quality dan servis ki sa bann kontrakter i donn nou. Par egzanp, i annan sa clause ki nou mete ki en defect liability clause, ki nou retain en serten poursantaz sa larzan apre ki konstriksyon in fini pour en serten peryod letan, pending the good performance of sa keksoz ki sa dimoun i fek fini konstri. So, apre sa peryod la, nou pou release sa porsyon larzan. E osi dan nou bann kontra la, i annan sa ki nou apel en penalty fee. E sa penalty fee la, i pour performans sa kontrakter lo sa quality ki i pe donnen an akordans avek sa scope of work ki'n ganny donnen pour sa louvraz, e osi pour son letan ki i annan pour li kapab konplet sa louvraz. Akoz nou pe mars atraver en very tight schedule nou. Sa louvraz i bezwen ganny fer dan en prescribed amount of time. E dapre sa kontra ki'n sinyen, si i exceed sa amount of time ki nou'n spesifye pour li kapab fer sa louvraz, i annan penalty fee ki ganny agree. E pour mwan dir ou fransman, sa kontrakter lo Mahé in dakor avek tou sa security clause ki nou nou'n mete dan nou kontra, e in pare pour li go avek. So, parey Mr Chair in dir la, si sa dimoun lo Praslin i dakor pour li fer sa louvraz prezan pour 120 000 roupi, i pou bezwen osi dakor avek tou nou bann clause e tou nou bann kondisyon ki nou nou mete dan nou kontra pour ensure quality e timely completion of tou nou bann louvraz. Si zot rezon i senser pour dimoun Praslin ganny louvraz, mon krwar nou bezwen, zot osi zot bezwen tir en leson ladan, letan nou leta ekonomik i parey i ete konmela, nou bezwen get nou bann costing byen. Letan zot donn en pri, donn en pri ki fair, pour sa customer ki pe rod sa louvraz. Pa akoz nou'n pas dan en gro problenm dernyen 6, 9, 10 mwan ki nou, personn pa'n ganny travay, nou pou sey tir tou sa profi dan en sel louvraz. En pti advice pour bann biznes se, la i letan pour zot survive, pa letan pour zot fer gro profi. So, si zot kapab fer sa, zis keep zot latet anler par lao delo pour zot pa ferm zot biznes. STC la pour siporte sa bann biznes. Me selman nou napa en pos ki napa fon, ki annan larzan ki tire pour pey bann pri ser. Dan nou demars pour nou kapab anmenn plis efficiency dan kou loperasyon STC, nou'n remarke pour dir i annan en kantite room for improvement ki nou kapab fer. E nou'n osi remarke pour dir ti annan service provider ki ti pe sarz nou bann pri ki egzorbitan, zis akoz STC i mete lo nou fon. So, mon krwar sa ki'n arive ozordi la, i en testimony ki going forward, nou STC, nou pe vin avek en lapros negosyasyon nou. Negosye to obtain a fair price. En price ki fair pour ou konman sa service provider e ki fair pour nou konman STC pour peye. On an ethical ground. Ebyen, sa se dernyen size dan nou bilten. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. De bato lapes etranze in ganny eskorte par bato gard lakot ziska Mahé, lo soupsyon ki zot ti pe lapes ilegalman dan zonn eksklisiv ekonomik Sesel. Kontrakter lo Praslin pe konteste en proze kot STC Warehouse lo Zil Eve, apre ki zot in aprann ki se en kontrakter sorti Mahé ki'n ganny kontra pour fer sa travay dan sa landrwa. Levolisyon kiltir pandan sa 250 an ziska ozordi e travay ki Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe fer depi ki sa pandemi COVID-19 in ariv dan pei, i serten bann diskisyon ki Prezidan Ramkalawan in annan State House bomaten. E vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.